bobwanchani omulembe nomogoko ekyunya saya bwatanirie mwenye bantu tabaisa kugiatanana. Our wedding day is our wedding day. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Emerengani kumene salo nese toro chirerwe 22 omuntu onyolire umukungu w'umuya oyo onyolire kewikiya na oyo wanjiro kurwa somunene Dipon Asanya gokonyole kewa kiao ekiye Jumamosi tariki 25 asigiti Kenya Koi Grounds angino mubagani ulionya Koi Hotel intubu na Ndizi TV nigo tuko kusabira ubugimo buya bobwanchani omulembe nomogoko ekyunya saya bwatanirie mwenye bantu tabaisa kugiatanana. Our wedding day is our wedding day. Wamanyirenga ubugima bw'amakeya bwatakira umwana ubwatu bumanyi ili kwegendera lya sama tukale busyo bono lya Tirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kubatuka amasomo gucya sabana ili kwenyolera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora kirasi ya gatanu na gatatu ugoseta cyetu gukora sukuru nakorete kirasi kiri 12 ugose ni gabwatu bumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lya Tirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication welding turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design hairdressing beauty therapy garment making egatiye chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management sales and marketing business administration egatiye chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachingekero chingiya eyo wigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi ubura abakonya samatuko alibusyo. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika ufundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Ria Tirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka.
Mwancho muri rito usabo kwa biraso mu chando yo moke ne chinga chingiye kero kuro kwegena kwa ne na ritkoria ondi arengeri tero kima na nene kwa bere wo kwego kya aso kubwate mirobero yose geteseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bwo musi yaragire semo yabona mugoroba chinga kingo kwarigania SMS amaya eriyo nkumanya ina kwariganire asenchera ere yo bikirano nkore ntangana kigima tigaturanya rega tyari kwariganirite asenchera yo bwenge Bune county nabo tutayisaniki kwa abayibuli kibesa chikonya abana lakini chiri chinke yasengencho yoko bagira abana nande county yengi manene ne kibesa chito ne chinke abayibuli kobori wawe isanekana kirege ke bakonyorege kugera serikali ye county ya Kisii yerwete gosira kisemi Chiro chinchi anyoru kune tamu ya itantu expected tanyore chibese chichitokonya lakini ende chikanyoru korende umwesimi warati na achaga aki explain no nyamagega yoko nyoro bwe kubwatu kwa chibasari asichinsemo awo ime county ya Kisii nigo chabwato kwa saba ibuli bago kire na oteba nigo chira bakonye mono I already told the National Youth Service to provide some land for us to relocate some of the people who are in the most dangerous parts of Nairobi. Omurai wense koine kiemeroberio yoko nganyuwa kwa baria bakirwe ne toigo asokorenda magimabo echinga kiembure nyingegenderata koine kiwa Ayamna yenda manko mwancho muriengo kwariganira ngumanya senchera ere yobikirano asensemo ya Facebook na bagotanyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News baigo ase website yaito na bako yasomo wetera www.ndizitv.net eri togendere gusanga asobwa mereterane Evalino Sero leader moselero tokubwatira na asensemo yeimanyererio na baigo Petra Mukeira nero kaine kya chipicha neriogi kya wikeire asenchera yabene kokwarigan tuchaka mayiya yensema asenchera yobikirano korwase county ya Kisii wase abamenyi bensemo ya Gesusu na boigonya chekiane na bayiboli bagendrete kogokera omuroberi obwoko bwato kwa wecheki chech basari asenchre muyogosira abarki wa iriyo gochya kogendera na masomabo no muroberi obagokora wa no MC ward ya Gesusu Anthony Kirage na boigo MC onyacheki naftari ongoba ase baba kogokera na otana no nyamaga yogotaniwa asegeka nigo chibasari echo chira chigokonya abana kogenda se chikuru anne chinga chikuru chirabe chiko igorwa ekego cyane chinga kecho abarayabwo nigo baburiria serikali kwene kyabunango mentere chibesa chibasari eriyo gosira amasomo muri keto Mildred Momanye Norbotyoro Setaro yane imechi bunge au eliyokorotota okwena nugwechi chechi basari ase abarki waba form 2 form 3 amwana form 4 nigonaika ase bunge nyalibali masaba ase nsemo ya Gesusu yekoragwa na Anthony Kirage boigo ensemo ye bunge ya bubasi imeyanya cheki yekoragwa na Naftali Ongoba ase bono aba MCA bakwanira igoro yokwena nugwechi basari echo nelituko twachigeta abantu ba Gesusu chako ichicheki che basari chicheki chiribaganyireire mono asenge ncho bokorekano bwa bake ne budget ya Kisii County ekagera basari gatebana lakini ritukolia lero ninde no mogokonga ngurunde nguchinde kubwatuka chicheki gwetani eri bweyemo uchiasa abantu baito bagesusu elinda abana next week waira ne sukuru babwate basari eli abayiboli babo ba applied as a county ya Kisii igonta getogotebanga edilenja abanke asengencho kulikuwa na shida kidogo lakini our excellency governor Arati tried to correct the anomaly that was there na indebono chibesa kuchiachire na watu wakikishanga wananchi banyodire nigo baine kyabuna abarki waba form 1 na baroboti baligo chagotigo magiga ase barachikwegwa chi form echo gocholia asokonyora basari yu nimanyitinga bune county nabo tutayisaniki kwa abayibuli kibesa chikonya abana lakini chiri chinke asengencho yoko bagira abana nande county yengi manene ne kibesa chito ne chinke aba rende ngo this time round twa improve yake kurwe secondary VTC na ronguru tole chibesa na next week ngochaka tore kuru chi form 1 ngaite na chichirate bana asinini igai wiki go chango chaka tore kuru chi form 1 na ende baona gochakira mambi ngochaka tore moroberi bokoru chi form so that by next week
abana bali ba form 1 bali bata prete basari banyore chibesa na barabu ewiki ilianse echigokonya ase school fees yabo maybe ase balance iri baratigari igati yabali banyora echeke yoni gobagokera omuruburiyo ase bamwakera omugavana we county ya Kisii Simba Aratimbia ase okubanyura omugambi to poro Simba Arati tkomonna goseni ase gotajabwa goroka aba musia bana ni mogosie kara chipasali ndo matinga mubwata abana gose mugatwara abana komosie kara chipasali twabire toko chandeka senga kientambe omwe musio itoge suwote Antonio Nkunde kerage kubwata no mugabane to Paul Simba Arati tkomonna baseni aba musia mogosie kara chipasali tiganya saba abere nago kire mona sengenche yokonyare pasali yigagaki nyasaye tigaseni omugambi ito batota dreiria atambe sane kiagera baiboli ntubwate biagase binga sengencho yechibesa omogoka abana bache bagende skuru timbwate mangana mange ase chinga kiechoniga omo MCA bwe ward ya Nyacheki Naftarongoba asabire serikali gocha komenta chibesecho elio gukonya gukinya ebirengo byechisemi ime county ya Kisii eye nenchereye yemo yo gukonya abaiboli kuba boosters chibesa chiri bakurigeria abana babo na ende nkuburi tole serikali yeito nonye national government emente counties chinyore chibesa chinyinge na endo nyendirie kunyarikana erigerere chisemi mono asesemo ya high school chibesa chimentu in our counties elinde toya abaiboli chibesa bakandira abana babo chi school fees Golipotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanye Boigo murobire buno yo nabakokorekana asensemo ya Masige East kora no MC benseme yo Michael Mutume ase abaiboli baba koyogokera na tana chicheki echonye ngo chirache ko bakonya mono ase ogosira chisemi ase aboroki babo muri keito Josephat Amisi naikira na seseme yo Ange baba kichikora banyara ko bagwikira nase wodi ya Masige East iri kwenyorera chibaseri chabo nigo baroki omogokobo nagoteba nigo chibaseri chirachikoba chikoenekia ngachiasirire omoroberio bwechisemi anene ase tamu ya kabere chiro chincha nyoru kune tamu ya itantu expected tanyore chibese chichitokonya lakini ndo chikanyoru korende umwesimi warati na achaga aki-explain wa echanyoru tu bona kare explain ti kare munta yere explain bona batoko mole mereri kora nere no muntu kuna ntutera abantu okoganya na batokoganya una intu abainyechi nande okwegena twegenete abarai baito bali borunke chicheki chabwa tokuwa selti kolia lero kere cheki yale koli ko siringi 3000 kero mwana ale konyora bako kwa nani go banyara ko bagochengera abarai babo aneno mwemse bwe wodi yo Michael Mutume no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati aso wikirania chira chamagendero nabo go kwenekera banyara ko bagosira esekte chisemi nanjengo ile nelia omoisimiwa Mike Mutume omwana itoto konye chipasali echitutarengere tinganto nyale konyora tuachakire waka chisamunga na kitoko chikonyora chibese chabana ba uchigoswera keko bere ba wikagerite nandi baseliwa bona nakire ngambu ya mono hamo na Simba Arati nere na mwakire ngambu ya mono konyera umwana endere gonsira bakana nandi nyasamu seseni nandi atolentere Niko babo ulio boteneli we county ya Kisii sio mugavana Paul Simba Arati banyara kwa bakwango ya okoena na chifom chabana bali aba form 1 andi batara haigu ba form 1 mwezi miwata wangu mwali ku mutienyi baegu tikabata baegu na bara ku sembe konyere buna bande tu airu Rigara na Arati kare go explain ata from next week ngo chakare go sichi form igo bali babwata bana form 1 basoke bawo sichi form yo chibaichori tosomi abana tosari butaka gusi Boigo nigo banyara ko bakugikiria siasa chanyara ko bachiguterania omoroberi bokwena chibaseri ase chinga kichibwenerete nakoboria abarai bachichamo asekerenga yokwenekia amagendrime county ya Kisii kulingana na siasa ya bereke yokorekana gochiase omwesimiwa Simba Arati igo ya abang'ani igo ya kuna omonto kurukwa mwananchi mono nabo igo muibori buna bono ngokwanira iga igo ya bigento giteke bigetari korekana kiya gekogere binte binge igo bitene ine bire makega
kisiasa ekara abantu batagete kokora igo batakere babe abantu bagocha amasinga njiyo korosia magendero lakini bono abantu konyora abande babwate birengele bire bibe bitanyara gokonya omuntu okurukunga omwana inchi gose omuibori ori ogendete gozesa kamna bono asentundende serikali ya kaunti ya Kisii nganyara kwa bego sioria bene omurobori bokwena na chiche kigo cha ase chiskuru cha secondary omurobori ogendete kwa boikirani gwa ase chi ward ao ase ritikoria rero nigo abamenyi anene kurwa se ward ya Masige East banyara kwa bakombera na gaiga senseme ya kiobegi ekirenga ekene banyara kwa bakwenyorera chiche ki echi chira cyara kwa bachiko basira anene lyo kwegenderia se obugima bwabo bwa kiritiko Patrick Taseni Kiandizi TV kurwa echiro ya kiobegi yegotoka ime ya ward ya Masige East constituency ya Bobasime county ya Kisii Literana Josephat Hamisi Miamano Muriketo Josephat Hamisi ase orobo tiororo ikranu amatemo korwa chinsemo tia bogeka mochenwa nigo yaganirie gosirwa iro kumurwaria omwanobo oyoberega kurwara asege kabono nakorengana na ochocho ndie kyo yoro mugaka bwenke yoni gateruna omwano ye nigachagete kurwara ase oborwaire bonke obo barimo ase yaikeire bona tari kwenyara egento baganirie abarai na boigo abasemoria bayawesokia erioko basira kurwase omuchando yo polka pokara norbotioro yamateiga y'umugaka Ochoto Ndieki kurwase kinyorekiga kyabugeka mochenwa nigo ekoerera enjira umwana yo bagendere ko bagaguchandekese myake menge kuwatekana mu n'uburwire obwandake wagendere ko babuko muchanda butaramanyekana wikabono imyake yarwarire nigire myaka 20 ego kikobe 20 nande nigalingo umwana umutindi utari gotakanonye munda ninje bwega nari kumugamerera twale ko banera lakini jaigete engakigete agaso akondwani nonya ninje nabali kondwani amnyogeti kuchi ekero egetireke akangite miyaro motuzana lakini nyasauri gurunera ongonye tibakainde bunaindega Mugakundieki nigagotwerera enchira bagendere ko bagwetana ni umwana yoiga ase tinyagitari asamaraguri chikanisa kurendete baranyara ko bakonyora bokonye bonde bwensi nara munjukanirie banyamesira na munjukanirie ase chikanisa na munjukanirie ange busa tinanya kororanga nimbwa techenje ndinda akonyegere yaikire bono mwana uyo oikire bono na munjukani bono nkoligina nali gipaka nonye na ali nyangoli mate nali gina burwa paka nacha kumanyore ichiro aralirwa amatuka 3 arange guko atari koligende namawoja naira ni nyumba ba igabono bunali nyumba igo narendete ngakongonda chitirisa akongondere mirangwa angatigari umurango buoka nalia jeti kuna kuira nanse chinguru chiriya chikanya kuira nanze baka buna bono chikirete nyumba iga nalia bantu bande bachete kuba ikumuikera kumuikange ningana boigo agendere ko bagakwerenga omuchando bunoyo nigo boigo obwatete umwanonde oyole umunyaroko sogete boye egento wikabono bagenderete ko bagwichanira bono nono yo kumurunyuma nere nababwate omujando bo kumukibubwekano nere nabara irensego ano muntu osogete uri boy nababwate omujando nguyo kabisa ego era tari kwenyara bono nere utakari kwenyara ona chire kuliginjira ngo bakonyera yanzinyire nere linda bakonyera ngani yiga boigo nigegerete gwichania abange egekogera kuru gesabara bake nigo barorire omwancho yoiga oboka agendete ko bagaguchandika ase bono baganirie kunyara ko bagusirwamo nabarayibo wanja unenjire ya moyo kubatolya kurwase omuchando yoiga yo kwa neva nisimachikiondie ki rwarte no mwana one wendu yane abo nomokake na alenge lakini kironda around class 3 alenge class 8 ya chagete ukwana mangana kite yani yobo sokura kinyera ukwana sabantu wasi batamete ko nyagitari bagatanga abwato pungufu wabo ngo mara nyagitari ngungare wate birole karusi wa gonja kanani uke bundu na mutana guru Mombasa itiri at least batamine ko mwenjo kanani lakini bado ndanyora bakonye Njona ndo mageni yake lakini nanyolete na nachite no nanyolete ali nyumba
tindi komaraka risiko ago joso kibulimo gekera agusibu nalingo chana moro samari tango Florence Kirbo gichana Tusaba okonya kurwa serikali etokonya umwana uyu turwaleira myaka mengi Iginko ripotire getaseni kya wanjete kya Ndize TV kurasa chinseme chiga chabuge kamochenwa imeye chinseme chiga chebunga yabuge tutu wa masaba imeye county ya Nyamira inchigo nkoro kwa Polycarp Okara Miamana omoriketo Polycarp Okarase orobo tiorore kranu abaremi bekemeri kya avocado korwase chibunge lya bubasi nabo igo bomachoge nigo bono baigo ile sako ye chi avocado chekerero echyo chimanyikante na has avocados esako eyue manyikaine na geticha avocado farmers cooperative society nabono nigo basabire serikali ko basira elyo baba kugacha chi avocado chiabo asenchira irendonge elyo nchiba chigo sareka Senchire moyo kubakonya wekinya sobore miwabo na kwenyorera engere omurikeito Julie Kerubo na mangi Abaremi bekemeri kya hasa avocado korwase chibunge chabo machoge na bubasi nigo bari nekibakogokera ritiko lya rero maigo yogo chakigwa gwesako ye cha avocado chekerero chimanyekanite muna hasa avocado iyo manyekanite buna geticha avocado farmers cooperative society eryo gukora emechando ye chibroka Nagaga buna abaremi ba hasa avocado asitwabwate omuyega bwokoegwa certificate yaito yokoba registered bune society ekiagera tugaikerekerengere ryoko rosie sako geringa aiga nseme ya seito ntubwata baremi abange sana bahasa avocado tukanyoranga karoto kokora obonyo bwechi avocado kero monta sense moyaye Obole merumbole to kitwatwara tukaretia to chamo torosie kiombeke twerwanirira soboni na sobole mibwa kemerieke yaikire se chiploka chigo tusumbua chiploka chiga chiagerire amaguri tabeira amabe asenge jonga no gutachamo na kikiagede twarosiria cooperative yega egere nyala gotoine potosuke na tonyala konyora ligurire bigi yake Kubotekana no gusareka kwa bwango bwekemeri kya avocado ni gabaremi ababaruro koboria gocha somugabana bwe county ya Kisii Mbarati kubaroserese bako gacha elyo tichi gusareka chitaraika asechiro Osabanga omugabana wito twagwakire mbya mona singenchu ye bitambo kerogente gokora byogotomisegeta irire to babaremi aba golden hasa avocado engencho yaye ditunde rinigo ditagete dirosie dibaga lya ekiarege kekonyora emirimo bono ngosaba amang'ana yagende abang'ina tiga toruisiko totoka ase chisako mbalimbali tonyora amasomo egere na intu toruchikoni aria tosoka ase arabu ekemeri eke nabo gekobeka mokiabo orabo omorikwa onyeti kwarigetwe na serikali iga nabo konyara kwirika ayo monyene Kubotekana no gusareka kwa bwango bwekemeri kya avocado ni gabaremi ababaruro koboria gocha somugabana bwe county ya Kisii Mbarati kubaroserese bako gacha elyo tichi gusareka chitaraika asechiro ntoganie onye konyarekana tonyore facility una ego down kose ya ego down ya soko kaje product yaito totuare chikula ekero tokonyanga avocado jinjiri kogenda isiko middle di chiaga chuororo na lijitari go saleka ntokani tikonyora ase toranyale konyora ase avocado ite ko gachubuya elio egosoka guchiechire sokere no bwansu bwa avocado Abantu bari batarasimeka ekemeri kya hasa avocado nigo na barobu baburigo gwesokie gusimeka elyo chibakonye kwenyorera eng'eria ase igo baria batarerikia otokoba omoyo na baruberikie tubwatira namo togenderere inde togendererie ekemeri eke ketokonya matukari mutu so njengote abantu bainto bagusi tiga tosimeke chi avocado chiga chitokonye tonyo chibesa tobeka omobuko kaki twabasorori simeka chi avocado ase obonge na kekonyalekana ng'a toramanya buya toratwara obomanyi obuya bogosimeka ikaba basimeke mapema ake ang'e bakworoki ng'aki ogosimeka
so tatitonyora chiasara mono chigukubuka. Gingo reporter yegetaseni kia Ndizi TV eretaria Nenjuli Kerubo. Mwanchi umurigerio roboti orurwaye Julie Kerubo na rotreto merio bwa mayense masenchera ere yobikirano asengenche birokorende amange tomerane chikuraga chinsa isato gati ya roboti rwariganire no muriketo Vincent Onyancha somra iwense Dr. William Samuel Ruto abereka okwanira egatiemero beri ya serikali yabekire yogotoria bantu abagenderete konyora owakwa kubwatkana nembure nyinge yogenderete konekwa imeyense ya Kenya anena sensemo ya Nairobi egati ye chinsemo chinda yuntu yanyora sobo kirano chikoraga chinsa isato gendera kubati miroberions ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otunyorwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website yeto naboko ya sometera www.ndizitv.net eri togendere gusanga asobwa meretriane Evelyn Osero idemo senere twabwatera na sensemo yebimanyerero nabo igo Petro Mukeira nerene kyachi bichanero gicha wikera senche ya bene twara uburigereri borobya asemerubere kubwatya